Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Кьасумхуьруьн телевидениеди райондин школаяр авай гьалариз талукьарнавай передачаяр гун давам хъийизва. Къе чун атанва Вини СтӀалрин хуьруьн школадиз. И школа цӀийи кӀелунин йис башламиш хьайила, райондин кьилин патай, райондин образованидин управленидин патай са жерге татугайвилер къейднава. Къе абур гьикӀ арадай акъуднаватӀа, вуч серенжемар кьабулнаватӀа, санлай къачурла, школа хъуьтӀуьн сезондиз гьикӀ гьазур хьанватӀа, чна квел агакьарда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна ихтилат давамарзава школадин директор Расул Темезович Кагьримановахъ галаз ва чи суални са шумуд суалдикай ибарат жеда. Расул муаллим, чаз куьн чизва, куьн цӀийи руководителрикай сад я районда, и школада кӀвалахиз директорвиле пуд йис я. И йисан сифте кьиле райондин кьил Нариман Шамсудиновичан патай, райондин образованидин управленидин патай са жуьре куь тӀварцӀихъ кӀвалахда авай нукьсанар къалурнавай тир. Кьилди къачуртӀа, чаз гьа суалар квел агакьариз кӀанзава. ГьикӀ школьникар ктабралди, учебникралди таъмин ятӀа, чимивал хъуьтӀуьн вахтунда гьикӀ тешкилнаватӀа, классра чимив яни, мекьи яни, пуд лагьай месэлани язва вири территория, вири школайрилай мулк аваданламишун, ана къайда хуьн ва эхиримжини язва пищеблок, чими тӀуьнар гунин месэла. Чун сифте сад лагьай къвен суалдал: школада аялар учебникралди таъмин авай гьал гьикӀ я? Ктабрихъ рахан хьайитӀа, дугъриданни чаз сентябрдин, кӀелунин йис гатӀунай вахтунда Нариман Шамсудинович атана таниш хьайи тир. Гьам атай вахтни чаз вирида чизва и ковиддихъ галаз связанный яз цӀийивилер атанва арада. Гьам дистанция хуьна, гьам аялар школадиз ахъаюн патахъай, гьам дезинфекция авун патахъай. ИкӀ вердиш тушир. Яни лагьайтӀа жеда, икӀ кьацӀа гьатнавачир гьар са кас. Ахпа гьахьтин хьайи нукьсанрикай чна кар хиве кьуна, чна абур гъиле кьуна, гьар са муаллимди, гьам руководитель администрации школади, гьам завхозди вири гъиле кьунва, арадай акъуднава. Ктабрикай рахан хьайитӀа чун, вири аялар авай ктабар чна ганва, авазва гьана хьтин сад-кьве предмет хьтин, районда авачир хьтин, абур, ну. Гьабур гьи тарсара бес жезвач ктабар? Гьам религияда авазва са тарс кьуд лагьай классда, сад авазва вад лагьай классда, са сятер авайбур я, гьабур гьелелиг агакьнавач. Чна и мацадиз рахайла, заказ гана лугьузва, хкведа лугьузва цӀинин йисуз а ктабарни. А так школадин аялрин кьадар 164 аял хьтин еке ам авач, чаз идалай вилик аялар гзаф авай тир. ГьакӀ хьайила ктабар са гьикӀ ятӀани ам жезва. Даже амукьай ктабар чна, ругуд лагьай классдин, муьжуьд лагьай классдин ктабар чна инал Алкьвадрин школадиз, Кьасумхуьруьн, ЦӀийи хуьруьн школайризни ганва чаз ахьтин амукьай артухан ктабрикай. Аялар чна таъминарна, гьар са вичи ктаб ганва, кьиле физва. Чухсагъул, и хъуьтӀуьн вахтунда исятда зулухъди начагъвилерни гзаф жезвай вахт я, чимивал гунин система кардик гьикӀ кутунва, насосар, пичер, гьабур къайдадик квани, гьабур гьикӀ куьне ахтармишзава, гуьзчивал тухун гьикӀ тешкилнава? А патахъай чна гьамиша икӀ мукъаятдиз квайди я, ва гаф лагьана хьайитӀа чи еке котелар ала чаз школадиз. Вичин площадиз килигна, эцигнава, вичин дуьз къайдада гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, ахьтин абур авай система, чи отоплениедин, циркуляциядин насосар, ахпа цин насосар, давлениедиз гузвай насосар вири кардик квайди я, чи завхозди вичин гуьзчивилик квайди я, абур кӀвалах кьиле тухузвайди я. Ну, гьава квезни аквазва, ина ахьтин йикъанвай туш, мекьивал авай туш. Классра? Ана температура чимивал авай чаз где-то са 20-24 градус хьана кӀанда инра, чимивал ахьтин. Йикъанвай туш, пластиковый дакӀарар я, чимивал, къайивал ихьтин хуьзва къене. Куьчедихъайни къведайвал авач. Чун накь Зугьрабрин хуьруьн школада хьана, накь хъсан рагъ авай, чими югъ тиртӀани, гьабуру худда газ кузва, лап ЕГЭ-дай гьалда авазва гьабурун классра авай батареяр. Гьа кӀвалахдални гуьзчивал тухун кӀанзавачиз. Ам чаз вичин кьадар авайди куна, ахъайна газ куналдини, вичин кьадардилай артух чна кузвач, вичин вацра адак акатзавайди. Ам 10 000 куб я вацра. Лимит ава? Лимит ава чаз. Даже чун гьелелигда, гьикӀ лугьудайди, чаз запасда амазма чаз гьеле, акьван чна кӀанвач даже. Расул муаллим, райондин кьилин кьетӀен чкадал алай суалрик сад язва школадин ва общественный идараяр алай чкаяр къайдадик хьун. Гьабур аваданламишунин, тарар, къелемар акӀурун, михьивал хуьнин, ихьтин месэлаяр райондин кьилин гуьзчивилик квайди я. Идан жигьетдайни квезни са жуьре замечанияр авур тир, и кӀвалахда вуч дегишвилер тунва куьне? Замечанияр лагьайла чаз хайи хизанрин гьаятда авай абур тир, анал абур атай вахтунда чна акӀурна цӀийи къелемар яз абур атанач. Гатфари чидач геж хьанани, акӀ вуч хьанатӀа, ахпа дуьз лагьайтӀа, инал и къубудани яд авачиз са чаз, гьа булахдиз ятӀа чна, булахдин цералди аялрихъ галаз, муаллимрихъ галаз, техработникрихъ галаз чна гатун каникуларна яд гуз хьана ведродалди, вини Кировский каналда ремонтар аваз, яд авачир къубуда. Ахпа гьадалай къецяй кьвед лагьай кӀвалах тир, чна абур где-то мартдин эхирар, апрелдин истикьлерай акӀурна къелемарни тир чӀехи пабрика. Гьабур и гьаятда кьурабурукай атанач. Исятдани квез экъечӀайла аквада хьи, инал са кьве ёлка тарни ала, хъипи хьана уже, абур атанач, къачунач чиликай. Зи фикирдалди, гьабур геж акӀурна ихьтин хьана. Чна исятда гьабур алай чкайрал мад кьурай къелемар акъуднава, фурарни гъуьнва, цӀийи къелемар кутунвай чкаярни ала инал. Ахпа чна кутун хъийин хъийида цӀийи кардик кутун хъийида кӀвалахни. Ахпа муькуь школа цлан патахъай, школа цлал чи гьалда квайди я. Ахпа питомник ава аялриз, приусадебный участок ава, санал алахъзава, тӀурар гуз чирзава чна. И ихьтин чӀехи месэлайрикай квез чизва цӀийи, иллаки цӀийи школайриз чими тӀуьнар гун патал еке такьатар ахъайнава гьар са аялдал. И кӀвалахни куь школада хъсан тешкилнавайди я, ятӀани кими кӀвалахар гьикӀ я, и кӀвалахар гьикӀ тешкилна, шумуд аялди тӀуьнар незва школада? Чими тӀуьнрин патахъай гьамани са чаз атай са нукьсан, са замечаниейрикай сад тир. 15 манатдикай 61 манат хьайила, икӀ сад лагьана акъатда хкаж хьайи вахтунда, чи столовыйда кӀвалахзавай поварар абур икӀ вердишзавачир гьа суммадихъ, 61 манатдихъ акъудун паталди гьар са аялдиз меню. Нариман Шамсудинович атай вахтунда гьам гьа вацран сифте кьил хьана, тӀуьнар гзаф жезва. Яни чна сифте гузвайди са гьакӀан са шурпа тир. А исятда гьаник шурпани ква, гьаник салатни ква, первый, второй, третий, ну, гьар жуьредин тӀуьнар хьайи вахтунда аялар тух жезва. Гила чна гьаник емиш затӀни кутур вахтунда 61 манатдихъ агакьдайвални авунва, чаз дорожный карта авай чи технологрихъ галаз составитьна, гила уже арадиз атанва, вичин аялризни тӀуьнар чна гьар сеферда родительский комитетдихъ галаз комиссия составитьнава, гьафтеда садра, кьведра физва, гьар экуьнахъ чи медсестрани къвезва, физ проверкани ийизва, чаз пробный абур холодильникда постоянно авайди. Шумуд аял ава? 61 аял ава. ТӀуьнар гузвай аялар. Начагъвилер гьикӀ я, сагъламвал аялрин, исятда зулун вахтунда я, мумкин я ихьтин жуьреба-жуьре уьзуьрарни акатун. Начагъвилер патахъай исятда гила дуьньядин гьаларикай рахана хьайитӀа, ковиддин, ам чаз первый четверть хьана са аялдиз положительный хтана, ругуд лагьай классдин, ам чна дистанционно агална гьа класс. Гьа классни и кьуд муаллимни фена, гьа са югъ хьанва гьа аялдиз контакт хьайи школада. Вот. Гьа абур фена чаз почти четверть куьтягь жедалди абур дистанционкада амукьна, хкиз вучиз хьанач лагьана хьайитӀа, гьа аялдиз положительный хтайдалай къецяй кьве сеферда отрицательный тест хтун тавунваз чаз абур кьабулдай ихтияр авачир. Къайдаяр гьахьтинбур я. Къайдаяр гьахьтинбур я. Ахпа гьабуру и каникулрин арада, алатай гьафтедин средадиз хтанва чаз кьвед лагьай отрицательный тест. Чна и кьвед лагьай четвертьдилай гатӀунна школадиз хтанва ругуд лагьай класс чи. КӀелзава, вичин къайдадик физва, чпин гатуни, там, дистанция хуьни, дежурныйяр гьар этажда кьве-кьведар акъвазарна чна. Дезинфекция патахъай экуьнахъ къведайла чна гьар са аялдин, гьар са муаллимдин, вири школадиз къвезвай инсанрин температурани алцумзава, и гъилериз дезинфекция, эгер къвезвай мугьман яз хьайитӀа, чна адал маскани гана ахъайзава школадин къенез. Муькуь грипприн ихьтин хумар патахъай хьайитӀа, ахьтин аялар гьелелиг чаз авач. Ихьтин чабур гьелелиг чаз авач. Куь чӀехи школа я, райондин хъсан школайрикай я, тежриба авай школа я, квез садазни авачир хьтин край чирдай музей ава, ахпа вири патарихъай тамам школа я, квез куь традициярни авайди я. ЯтӀани заз чиз, гьар кӀвалахзавай тешкилатда хьиз вичин татугайвилер, кимивилер амачиз туш, хъувун кӀанзавай кӀвалахар, куьне куь вилик эцигнавай месэлаяр, гьабур гьихьтинбур я? Только чаз авайди кӀелунин, образование вилик тухунин вопрос я. Исятда са кӀус авай аялар гзаф пай, чӀехи пай телефонрал, компьютеррал, гьабурал ихьтин компьютерный играйрал увлекаться жезвай аялар. Чна родителрихъ галаз, диде-бубайрихъ галаз, гьам муаллимрихъ галаз чна гьар са педсоветдал, гьар са классный часрани тухузва, гуьлчивилик жедайвал гьам аялрин, чӀехи пай диде-бубаяр ихьтин жезва кӀвалахал алаз, нисинилай кьулухъ, школадай хъфейдалай кьулухъ аялар чеб чпин ихтиярда жезвай вахтар ава. ЯтӀани гьа арада абур гьа компьютерный играйра хьана кӀандач, чпин кӀелунин гуьгъуьна хьана кӀандач, тарсунин гуьгъуьна хьана кӀандач, чаз аквазва ЕГЭ-дал гьихьтин четинвилер чун гьатзаватӀа. Гьар са аялди вичин фикирна кӀанда, им ганвай вахт вичин школадин вахтунда, школадин уьмуьрдин вахтунда. Гьам гьакӀ компьютерный играриз талукьарна кӀандач, гьам вичин образованиедиз, гьам вичин пака, вичин гележег ачухарунихъ, артухарунихъ, вичин акьулдиз, гьам вичиз пака аял хьайи вахтунда пака къведа, я дах, им заз и пример гьикӀ я лагьана хьи, жаваб гудайвал кӀанда. Чаз и тарс атай туш, за тарсуна хьайи туш, чаз муаллим икӀ гайи туш, муаллимди хиве тваз са чӀехи пай хьана кӀандач. Исятда гьарда вичин нисиндални мад кӀваляй школада жезвай аял. Нисинилай кьулухъ квел алахъзавай аял, диде-бубадин гуьлчивиликни хьана кӀанда. Ну, чи кӀвалах гьам я аялриз тербия гун, аялриз тербия гун артухарун, гьабуруз чна гузвай тербия гьабурал агакьарун. Чухсагъул, Расул Темезович, чаз аквазва куь кӀвалахдин яцӀа авазва, гьа геле авазва, саки ихьтин еке лугьудайвал ихьтин гьял тавунвай месэлаяр авач. Чаз квехъ кӀвалахда агалкьунар хьана кӀанзава. Гила чун куь ихтиярдал, куь пищеблокдиз, гьана кӀвалах тешкилнавай гьалдизни. Аялар, а? Третий. Пуд лагьай класс я? ТӀинар гьикӀ я квез, бегенмиш яни? Ширин яни тӀинар? Гьихьтин тӀинар кӀанзава квез? А? Ашар гузвани? ХинкӀарар? А, салатар заз аквазва куь вилик квайди. Компотарни гуз тушни? Исятда чун пищеблокда ава, ина кьве классдин аялри тӀинар незва, чна школадин муаллимдивай хабар кьазва. Исятда и тӀинар чи аялри гьикӀ незва, иштягьвал авани, наразивилер авани тахьайтӀа? ГьикӀ ава? Ва наразивилер авач, гьар юкъуз гузвайди я. Жими хапӀан гузва, ахпа ашарни гузва гьадалай гьамиз. Помидор, ахни хьуй, салатар хьуй, гьар жуьре, чай, компот. Вири гьахьтин хъсан недай шейэр ава, ахьтин нарази жедай кӀвалах авач. Диде-бубайрин патай гьихьтин ихтилатар ава, рази яни абур, вуч лугьузва? Диде-бубаярни разизва, разизва, ахьтин наразивал авач. Чухсагъул. Чухсагъул. Ингье чун пищеблокдин подсобный помещениедиз атана, ина продуктар хуьзвай гьалдихъ галаз таниш жезва. Расул муаллим, ахъа ина квез авай техника, тӀинар, абурун ассортимент гьихьтинди я? хуьзва, ибур чи пробный абур я, гьазурнавай продукт я, чна чна гузва, ибур кьве сутка тазвайди ина, пайда гьахьтин я. Ибур гьар юкъуз чна хуьз, эцигиз дегишарзава. Аваз чаз кьве-пуд холодильник, морозильный камера аваз, санитаркада. Чи райондин Нариман Шамсудинович поручениедалди чаз ганва цӀийи печнава. Им къе хканвайди, гьеле кутаз акьван чка вири абур къачунва, няналди чна абурни кутазва, гьал хьайида, газар авачирда, токдин печиналди хуьрекар гьазурдайвал. Им чи продуктар хуьзвай помещение, складской. Ихьтин чӀур тежедай шейэр чна ина хуьзва, картуф тир, горох тир, там, чичӀек тир, а шейэр. Куьне продукция гьина къачузва? Чаз гьафтеда са сеферда хкизва. Гьабур чи агьалийрин, чи Дагъустандин производителрин продукция яни? Дагъустандин, бираз чеб гьа кӀвалахдал алахъзавай инсанар я, чеб масло гадаяр. Чун таниш жезва повардихъ галаз, Наимовахъ галаз. ГьикӀ я аялрин тӀуьн иштягь, ассортимент продуктрин, гьикӀ я, бес кьадар авани, ери авани? Хъсан я вири исятда, вири ава, вроде продуктар и нормально хкизва дуьзбур. Просто чаз са, ну, посуды нам не хватает. Кьулар артухар авуна, чаз посуда бес жезвач. Бес кьадар авач, а? Чаз успевать, чтобы чуьхуьз, второй партия гадалан. И диде-бубайрин патав авани ихьтин наразивилер авач, а? Аялри рикӀ алаз незва, я? Квез аквазва кӀвалин мезада. Куьне гьихьтин тӀуьнар ийизва? Чна салат жезва чаз, первое, второе, компот или чай, или сок за фруктовый. Ну, гьихьтин тӀуьнар ава гьабурун арада? Чи лезги тӀуьнар ава, естественно, хинкӀарар, просто привычный тӀуьн кӀан кӀанзава, аш. Аш, къе лезги аш авай чаз кӀвале, например. А хинкӀар гузва чна, борщ авуна къе чна, суп-лапша ийизва, тоже хорошо едят дети. Палув гузва чна картошкадин галаз. Вот гьафтеда садра палувди югъ яни? Пока кара четверг чаз палувди рыбный югъ пока. Чухсагъул, агалкьунар хьуй. Чухсагъул. Ингье гила чун атанва Кьулан СтӀалрин Россиядин игит герой Халикьан тӀварунихъ галай школадиз, чи суалриз жаваб гуз гьазур я школадин директордин заместитель хозяйственный месэлайра Бабаев Султан-Агьмед Къадирович. Султан-Агьмед стха, чаз куьне цӀийи кӀелдай йис эгечӀна, пуд лагьай варз башламиш хьана. Санлай къачурла школадин гьаларикай информация гана кӀанзава, кьилди къачуртӀа, школада учебникар бес кьадар авани ва ихьтин са жуьре маса месэла, чимивал хъуьтӀуьз гьикӀ гьазур хьанва школа, пичервалди таъмин яни, лугьудайвал температурный режим классра хуьзвани, гьа ихьтин суалар. Чна цӀинин йисуз, 2020-21 годдин учебный годдиз чна гьазурвилер акуна. Вири ктабар бес кьадар авачтӀани, аялриз са паяриз гана. ТӀимил кьван, тӀимил-шимил классра ктабар бес жезвач. Четвёртый классда русский языкар бес жезвач, ахпа первый, второй классда мад кьвед-пуд ктаб бес жезвач. Амма классриз почти что ганвайди, ма вири авай ктабар чна гана. Адалай гуьгъуьниз алатайла чун гила атанва хъуьтӀуьн чимивилин вопросрин патахъай, пичерин. Пичер чна цӀинин йисуз кьве пич дегишар хъувунва, агъа патавай ана котельныяр кьве чӀехи гьукуматдин дуьзбур эцигна тахьайтӀа авай тир, самодельныяр авай тир ма. Гила чна эцигна хъсан чимивилер авазва классра, гьелелигда исятда хъсан ада гьатнавач, ма вичин кьацӀа гьатнавач, чимивилин вопросар тӀимил кьван кӀвалахар амазма ийидай, гьабур ийизва чна, гьа кӀвалахарни тухузва. Кьве пич ама спортзалдин дегишардай, цӀинин йисуз гьамани дегишарда лагьана, чӀехибуру гьахьтин кӀвалах лагьанвай ама, ама авазма гьамани. Гьамани чна цӀинин йисуз ийида, пландик квазва гьа кӀвалахни. Чаз и начало года чи школадиз глава атайди ма, глава района, ахпа чаз замечанияр авур тир, абуру территориядин патахъай, ахпа гьана ихьтин тӀимил кьван ихьтин неполадкияр авай ма, чна гьабур устранять авуна, посадкаяр авун хъувуна, цӀийиз къелемар акӀур хъувуна, цуьквер акӀур хъувуна, ахпа уборка авуна территория, гьана чна ихьтин тӀимил-шимил къванер тир, гьана ихьтин чӀуру шейэр аламай ма, гьабур гадар хъувуна, гъана лафетдиз вегьена гадар хъувуна. Йикъара чна субботник хьайиди я, субботникдиз чна гьа кӀвалахарни авуна, акӀурна, къелемар акӀурна, шуьмягъ къелемар акӀурна, пӀинидинбур акӀурна, ичинбур, гьар жуьре, гьар жуьре къелемар акӀурна. Чи школадин къенепата туйярни авай тир, гила чна абур добавить хъувуна мад. Гьабурукайни. Мад маса ихьтин къелемарни чна акӀур хъувунва, порядокар авазва школада гьаятра, чимивилерни пис зач, ну, чимизва, хъсанзава, классра чимизва сай, эквер авазва. Начагъ аялар авани, исятда зулухдин ихьтин хумаяр квайбур? Гьелелигда начагъзавай касдин ван-сес авач, атанвач гьелелигда, я чаз медсестрани авайди, я гьада кьилив обращаться хьайи касни авач начагъвилин патахъай. Я учителар начагъзавай сад-кьвед авазва ихьтин, амма коронавирус яни муькуьдини чидач куьн начагъвал ятӀа, ну, хумавар тӀимил-шимилар гила переходный вахт я, гьа вахтунда тӀимил-шимилар жедайди. Ну, акьван чӀехи хьтин абур ва агалдай хьтин абур авач. Аялриз школада чими тӀуьнар гун гьикӀ тешкилнава? Авазва, чими тӀуьнар авазва, пакамахъ первый классриз гузва чна после третьего урока, ахпа кьвед лагьай смена авайди ма, кьвед лагьай сменадиз сятерин садаз чна после третьего урока гьабурузни гузва. Первый ава, абур, хуьрекар, як ава, як гузва, як квай хуьрек я ма. Ахпа второй хуьрек ава, гагь аш жеда, гагь вермишелар жеда, ахпа гречка ава, чӀахар ашар ийизва. Ахпа хуьрекар пис туш, хъсанзава, хуьрекар патахъай. Пул ахъа хъувуна хьи чаз на 61 рубль. На 61 рубль даже аялар нез агакьзавач акьванди. Амукьзавайди гзаф пай, ихьтин первыяр тӀимил незва аялри. Гьаниз килигна чна второйдиз добавить хъийизва, як гузва отдельно, бананар ава, ичер ава, ахпа гьар жуьре ихьтин печеньеяр ава, ихьтин, ийизвай ихьтин, чразвай ихьтин чкаяр, сокар, хъсан сок гузва, компотар ава, чна даже чи анра ичери, сухофруктар кутуна гьахьтин, хъсан ихьтин сокар гузва. Сара, Султан-Агьмед стха, гьа и крар чна пищеблокда килигда гьикӀ тешкилнаватӀа. Хорошо, чан сагъ хьуй, Сара. Исятда чун атанва школадин пищеблокдиз, ина ашпазарни авазва, школадин медсестра, гуьзчивилик тухузвай касни ава, куь тӀвар багъишламиша. Султанова Хадижат Абдуллаховна. Хадижат вах, гьикӀ тешкилнава, михьивал, сагъламвал хуьн гьикӀ тешкилнава и школадин пищеблокда? Михьивал вири авайди я, вири хъсанзавайди, чна тӀуьнарни ийизвайди хъсан. Ине второе гречка я, первое суп с вермишелью на говяжьем бульоне. Гречкадин чна эцигзавайди чараганвай говяжий кӀусар. Ахпа на третье чай, чна бананарни гузва чун, фу. Гьахьтин вири столар накрывать авуна, аялар къвезвайди фу нез. Ну, в разные дни, завтра, например, другое меню. Мы печёное можем дать, можем фрукты, овощи. У нас всё есть, помидоры, огурцы. Всё у нас есть, мы можем. Балугъ гузвани куьне? Балугъ в неделю один раз. Им гьамани чаз хкатӀа чаз. Без костей. Скумбрия сабри хкизва чаз, но чна къачузва, потому что кӀарабар ава чага, аялриз гьахьтин абур гуз жедач. А минтай чаз без костей, гьакӀ хьайила чага гьа минтай гьамиша авазни авач ина. Шумуд аялдиз тӀуьн гуз? На 158. Гьина хкизватӀа лагь а продукция? Продуктар хкизвайди чаз Мусаев чаз у нас, Феликс чаз Мусаев. Гьада хкизвайди чаз. Вири свежий, свежий хкизвайди, хвашал хваши вири. Чна лагьайла, чна зенг авурла чаз, ада гьамиша. Чна хъсан гузвайди, гудидай хьтин шейэр ава, сосискаяр, муькуь. Ну, герек авачир шейэр вахтияр, колбаса, сосиска, вахтиябур. Ихьтин лугьудайди, ихьтин тӀямар артухарун патал усилителар са арайра школайра гьахьтинбур вегьезвай вахтар. А чна приправаяр? Ихьтин кубикар авай тир. Ва, чна вегьезвач. Чна вегьезвач. Чистое, чистое, экологический продуктар. И чи лезгийрин, чи дагъвийрин тӀуьнар гузвани, гьихьтин тӀуьнар гуз куьне? А чна чӀахар хапӀай, чӀахар аш ийизвайди чна. И лезги, винелай подлива ийизвайди, вечерен, каканик, кадарна. Лезги шурпа, ма, лезги шурпа. Диде-бубайри вуч лугьузва куь тӀуьнрин гьакъиндай? Рази я диде-бубайри лугьузва, ина нетизвай шейэр, ма кӀвале нетизвай шейэр школада вири незва. Котлетар авайла, дулмаяр вири, гуьрзеяр гила чна фадлай авунвач. Дулма, котлетар, фрикадельки. Куь пешебулухдиз бес тежезвай вуч ава? Бес чаз къапар абур бес жезвай тушир, абур чаз директорди, завхозди гъизва, типа, камезма гъизва. А так чаз и столар, если вирида са директордиз лагьайла, гьада къачуз хкиз. Ну, заявка куьне ганва? Ани Кьасумхуьрел. На санлай къачуз чаз аквазва куьне къайда аваз ва тӀуьнар жуьреба-жуьре я, диде-бубаяр рази я. Рази я, тема ва туш. Куь кьилин везифаяр куьне кьилиз акъудзава. Авайди чан сагъвилер гуй. Чан сагъ. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа инал чна райондин школайрин къенин югъ къалурзавай передача акьалтӀарзава. Квез акурвал, къе Вини ва Кьулан СтӀалрин хуьрерин школайра райондин кьилин тапшуругъар саки вири кьилиз акъудна сят 2 квачиз. Лугьудайвал, чирвилер гунин, тербиядин ва тӀуьнар тешкилунин кӀвалах и школадин идарайра кардик кваз кьиле физва.